Bas wych ymlaen I Chris Owens, ei gyffyrddiad o Jack Kenny, gyfle cic Holland ar y blaen, arbediad wych gan y golwr Jack Flint yn nadu Cei Conna, sgorio gol gyntaf o'r gêm. Jones, cael ei wynebu gan Dan Roberts, Roesiad I mewn, McKelly, holli gan Noah Edwards, arbediad o dito gan George Ratcliffe yn nadu Edwards o hynny mewn drwy rwyd I hun. Gawn gymeriad arall gan Declan Poole. Rwy'n efo Josh Jones yn cwrt Cosby, mae Reeves ar y cwrt 6, mae'n cael ei ffyrin ôl. Teg at Reeves, yr ergeid yn tar o'r postyn yn troma. Mae'n cael ail gyfla, am hwnna, dim yn agos o gwbl i'r gol. Mi oedd yna gyfla i'r Flint mynd ar y blaen. Josh Jones, unwaith eto, ar groesiad y troma I Elliot Reeves, ei ergyd o yn curo Ratcliffe, ond ddim yn curo o'r postyn. Hughes yn chwipio I mewn, teg at y postyn agosa. Rhaid i'r golwr Jack Flint ddelio gyda'i. Fofana ffidio fyny, dim trosedd mewn ar dyfarnwr. Hwna, bas da I Elliot Reeves sy'n rheoli'r bel yn wych ar y mil cwrt Cosby. Yn troi ar ergyd! O, mae'n anadbediad o didog arall gan Ratcliffe. Reeves yn gorfod amser I droi ar y mil cwrt Cosby. Oedd yn ergyd yn gywir, yn rymus, ond yr arbediad yn well gan Ratcliffe. Phillips ar cig gornel. Teg at y post yn agosa. Dan Roberts ar beniad allan. Josh Jones, beniad wedyn dod I mewn gan Lambert. Ar ergyd gan Lambert cael chlirio gan Edwards oddi ar y linell. Gyrwaith eto yna gyfle arall i'r Flint yn cael ei wastraffu. Hughes, digon amser a lle gan y fo I dorri mewn. Yn torri heibio I Burke. Chodi fyny teg at y postyn pell mae dros ben y golwr. Dwi'n ta fynd I hun ar ôl o, ta croesiad gat Woodcock ar ôl i'r postyn pella, ond ta waith mae'n gefn o'r hwyd. 12 gol y tymor yma I Rhys Hughes. Right. Mae'n gat Woodcock, mae'n cael ei beniad ar golwr di giro, a mae Max Woodcock di dyblu mantais Cei Conna. Sut ar y ddiar, nath y chwaraewr lli ar y cae, ennill y beniad yna. Gol gyntaf yn uwch yn Cymru I Max Woodcock. Reeves. Yn y cwrt Cosby i'r ergyd. O, unwaith eto mae hwnna'n arbediad o'r safon ycha. Josh Jones a Reeves yn cyfuno. A mae George Ratcliffe wedi cadw I dîm ar y blaen yma fwy nag unwaith yno. Fofana. Phillips mewn â fo i'r cwrt Cosby. Mae'n camu heibio I Owens. A mae'n camu heibio I Noah Edwards ond methu cael ei groesiad. Profiad da gan Bradley da o heibio I Isaac Lee. Heibio fo ddwywaith yn y cwrt Cosby. Bradley cael ei dyn lawr, mae gic o'r smotin. Harry Owen. Be ar y ddiar oedd yn mynd drwy benno. Callum Bradley. Fo heibio Harry Owen i'r cwrt Cosby yn cael ei lusgo i'r llawr gan gapten y Flint. Hughes yn erbyn Flint. Hughes, dim gobaith i'r golwr. Sydedd gol ar 10 o'r tymor I Rhys Hughes. Mae hwnna siawns gen I yn selio'r triffwynt. Hughes, bas ymlaen I Durant. Durant ar ei droed chwith. Ar ergyd! Ar arbediad gan Jack Flint yn throi hi rownd y postyn. Torri mewn mae Bradley I drwbl. A twydyn yn colli allan I Durant. Durant mae'n heibio I Harry Owen ar ergyd. Oddi ar y postyn I gefn yr hwyd. Camgymeriad yng nghanol cae gan y Flint. 9 munud o'r 90 yn weddill. Mae'r eilydd Sam Durant I rwyd o'i ail gol yn uwch yn Cymru y tymor yma. Lee. Ergyd, beth eto George Ratcliffe sydd yno am sefyll wedyn ond y Flint dal I bwyso yn munud ola o'r 90.